nomor gantangan 02. Nama burung siapa? Ababil. Ababil. Dilihat dari kondisinya, dilihat dari cara taruhnya, apa yang kurang? Masih kurang tenaganya. Di tenaganya. Karena itu mainnya tiap hari. Tiap hari main. Jadi tidak ada liburnya gitu ya? Nggak ada, selama masih ada gandangan gas. Selama gantangan masih buka berarti tetap digas. Harapannya ini dinominasi berapa nanti? Berapa? 4 besar dah. 4 besar. Pelan. Nah, masuk juara 6 Mas. Ya alhamdulillah Tapi tetap bersyukur Mas. Alhamdulillah tetap bersyukur. Kalau dilihat dari penampilannya bagus, terus setiap hari dibuat main. Ini yang faktor burungnya apa orangnya? Dua-duanya.